Hodi. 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 Nta n'umwe ariho ndakese. Hashi. Urahora. Umugore ikejo namuhaye zibiri. Rya nyene, rya sake, rya nyene, rya niyo ntora. Ashi. Ndabe ko ata n'umwe mbera mbona. Aha nta n'umwe ariho waje. Ashi, n'ababanyi nta n'umwe ariho ngira bari ku rubanza. Ashi, urahora. Bose barabatumiye ashi, urahora. Ntusarishe sha. Jewe sinsumye. Ntegerezwa kugerageza kurya afise umugore mwiza. Kumbe nujya nyine ahora yatumaze no kuri kumwe ngaha muri quartier. Reka nzo maramaze ijya muhimbiri. Kumbe tubona ibintu bigenda. Tubona muri quartier yambikisha neza. Ashe video iramwabira. Iyi. Kana ntimaramaje yashe. Birababaje cyane. Jewe nta muntu azonsumbya gusuma. Na mugore wanje afise amafyeri gabasha urugo arabica ababanyi. Arazi guteka urahora. Atakwiramukisha. Amahoro aba. Ndamubwira uno musi tujya turi babiri. Aye nakunda kuyisemba ngo nanaka tumuheko aragahabwisha nabo nkuri ivy'imbere yo ntabara. Musarishi. Umutwi. Hora. Ndaguheka ntugira hasi. Wamenye uguruka ugana n'amaguru uruhu uno musi ndaguheka. Uko. Uko. Shanje. Andazi nta n'umwe yambonye. Kambe ndakubura mbona hasa nabi sha mugabo wanje vuba aragura nk'iyi modoka y'umugabo dupangiye yaranayinyemereye vuba turayigura kabisa kuvuga amajambo bagiye kuyavuga kweri ubuhoho nibarindire. Sheri, Karibu she. Urameze neza? Ndameze neza mugabo wawe. Ah, amahoro cyane Sheri. Ndagukumbuye. Kazi kagenze. None kazi Sheri, kagenze neza. je kagenze neza vraiment. Sheri, wazi yuko je iminsi yose nkuba mfise ibintu bishasha. Ndabizi. Uno musi nkufite surprise ngaha. Ndakwakire kwanza. Aha, kwanza shenda kubaza. Watetse kuno musi. Natese inyama zo mu nda z'inka. Aho yarakubwiye je inyama z'inka nazo nkunda. Je nkunda inkoko Sheri. Yo. Niyo mpamvu kenshi ntuzoteka utambagije. Kuko hari igihe mba mvuga ati sinteba ku kazi cangaruka nkuzaniye inkoko. Nkuno Wayizanye rero. Yo. Kubera iki? Ndayizana. N'umuntu. Halo. Ndakwakire none. Ndayikunda gose. Nashire n'umukunzi. Oya, hasi ikure kwanza. ikure ikure nazanye. Kera kana nazana ubukoko butoyi. N'umunsi naronse inkoko nini. Nini gose. Bebe n'umunsi turasha turica. Kubi. Iyi Ariko nkeneye bebe yuko ndakubwira iyo- ikintu kimwe. Ubu nkeneye inkoko uzoruyitanira mu maboko. Maboko? Aba babanyi bose babone ko jenga inkoko ntubona uko hasa none. Wazi gituma none ndayizana mu sakoshi. Aha babanyi nabamaze kubona si beza. Baratwanka Sheri. Umva iminsi yose nje nzana inkoko mu ntoki, mu ntoki, mu ntoki, mwese sawa taturoga. Oya. Nico gituma ndakubwira ati reka ndayizane mu sakoshi bazomva ku musozi. Nubizi none. Wewe Sheri, iyi nico gituma Imana bana ko ifate, banturuka. Imana ifate Nilikupenda none. ukanipenda, ivyo tulivyotaka kichani nilitenda, nilikupa unachotaka nikakupa unachopenda, popote ulipotaka Nubusi kujirusha kweli. tulikwenda. Kidozidozi karuvadosi mara peti sisi, Pigira. mambo ya misosi ilikuwa ni bode leaks, kipozipozi ndani ya Pigira tesi mpaka kuibaga Saka none. Beach, siku na mchana tunafanya kama pati. Ndugu yangu, je naho nicaye ngaha turafise ikibazo muri quartier mw'iyi minsi mugabo. Kubera iki tuguma twibwa mw'iyi minsi? Agashaka kuvuwe waribwe. Ntibaheruka kuntwara ya mpene y'ibombwe imwe ihaka yose ntibayitwaye none. Urabona je mvuye ku kazi. Urabona za nkoko zanje? Nasanze inkoki yansake, nizera ko nzojya kwipasika. Mwe muvuga ibintu byi jewe urabona byari batwaye ipapa, ibirato, ibegi, amahera. Muhira nyene? Vyose. Ahubwo nibara mikaritsiye twagowe, turambaye ibara. Ibintu je sinzi ukuntu bimeze mw'iyi minsi. Nuko biraba neza mugabo, jewe umbwiye ko nawe wamaze kuyibwa. Dodie, urazi rero ndakubwira, jewe ndakebwa hariho akagabo kigira agasharubaro, kigira akantu k'akarasta gaheruka kwimukira hajya kwa Nyabenda. Ngaho inyuma Aha. ya Nex mashaka. Kaya gahungu, uravye ibintu ingene kifata, nta kazi gafise. Kuva kimukiye ngaha niho duce dutangura kwibwa. Ukaraba neza kajya kagabo, iminsi yose ukabona gashayininga. Urazi rero ikihari, ndakikubwira, ubu nyene amasaha ataratujana, turabe ingene twokarondera kaya kagabo, tugire amatohoza. Amasaha we kajya kagabo. Ubwo si wa mugabo mushasha aheruka kuja ngaho haruguru? Kwa Nyabenda. Ah, nciye ndakabona na mbere twahuye kariko kariruka. Noneho uzoraba umuntu yirirwa atembera, nta kazi afise. Kandi aba abaye Mugabo iminsi yose. Umugore, uramaze kubona umugore w'ingene yishima, aguma yiyemera ku bantu. si wa mugore Ibiki avyibushe. yambara neza, Agufitiye agira iki. imishatsi Ni we. umugore wiwe. Ni keza, nta kindi gisigaye. Odo. Amahoro. Amakuru yawe? Uyu munsi ko mwashyize kwirigara mapema n'ibiki? Asha, twako turaganira. Kandi ga natwe ga turaramukanya, turibagira na corona ko yateye, mana yawe. Twebwe n'ibibazo. Bazi icyo twari ko turavugamo, ubona irya ejo navuye ku kazi nsanga ya nsake yanjye shabatwara. Uvuze ngo iki? Ya nsake yanjye. Ahubwo dufite ibibazo mw'iki. Bisa twicare kwa imikire twicarane. Munaniangusha waja. Ibiro byabaye byinshi. Ubeza ndabwire muri bahungu, ibintu nabonye ngaha muri quartier aha dusanze tuba sha nagahomera bujyaga nagahomera buno. Murazi higejeje naribwe impene nanje muri quartier, nabo bagutwaye impene. Ubize ndabwire bene Tubwire wacu. ku murongo shaho, tubwire. Urazi ikihari? Urazi umuntu atwibaha muri quartier neza na neza, jewe n'amaso abiri yiwanje namwiboneye, namubonye, kandi twiga imitwe y'ukuntu twamufata. Ahubwo mumbwire. Tunyarukirize nimba wamumenye. Tugomba- N'izosi turakurako. Wanashima je simvugisha umunwa canke iki, nahise telefone hinge mwirabira agaho akamara amazi. Ah, ya nsake yanjye, ya nsake yanjye. Sinababwiye ko ari ka kagabo? Sinababwiye. Izina ry'Imana niwe. Tugana nuzeho kaba none nani kwa Nyabenda. Kwa Nyabenda. Neza. Kwa Nyabenda. Sasa hivi twende bana. Kumbe yatumaze ni papazi wanje arazima kweli kabisa. Tugende, tugende. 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 Sinababwiye urya mugabo jana, nababwiye. Naha nyene Ni ngaha. Ne kwa Nyabenda, saha nyene abaha nyene kwaba ahantu heza mugabo. None urazi neza nyine kwabahanye. Ahantu haba harashyushye abagabo. Ndamuhimbura baraye. Nanyine kweli. Ndi nanjye. Muzana uburo. We. Ariko yoba ngaha. Tubafashe iki? Ni sawa ngaho madamu. Tubabaze umufasha wawe bari ngaha. Mumuronderera iki? Turamukeneye gatoya, icyo dushaka kumubaza nimba hari turagusabye tubonane nawe. Mumubaze iki? Iyo minsi yose ntetse inkoko ndaba mbona abantu bizanisha utuntu. Kumbuga inkoko wewe. Ndi inkoko mubona sa? Niyo mpamvu n'umunwa watukuye basha. Sasa. None madame wiwe. Nanjye birantanga. Nijyongere mwipfuza iki? Turagusabye tubonane, nari ngaha none. Urabona aka gasuzuguro k'uyu mugore. Agize iki? Be iyo ndero wewe wayikuye he? Abashitsi baje ntushobora kubakira, ukabakirana indero ndundi wewe. Mbwira icyo umugabo wanje. Umviriza. Umugabo wanje aheruka gukopesha amakopeka amahera muri Interbank amahera. Oya, ntitujye Muje kumusaba nawe. Ntitujye kumumusaba. Ubonye twari ko twakopesha umugabo wawe. Kumusaba Nawe mama. uhari, ndabasabye. Canke yagiye kugurira. Mumvire ku- Yagiye kukugurira iyindi nkoko. Kwa muganga. Ngo hano mu Oya, maze murindi. Nibiki? Aya, ngo tuvuga. Oya, Ngo tuve imbere ya portail Gatoyi wana pita hapa ona. Umviriza. Oya, ni murindi. Umviriza ndabereke. Rindira, umviriza ndababwira. Rindira abagenzi, rindira. Wewe Selemani siko witwa? Yego. Ingeso yawe twamaze kuyimenya. Ingeso nyabaki? Muza kwimara. Umviriza. Genda gahoro we nawe. Gahoro. Utegeze ivyo Oya, wakora. ibyo ntibiba. We nturi mushasha hano, mperuka kwimukira ngaha. Ndamaze. Ivyo wari uzi ko tubizi? Ndamaze nk'indwi mirongo Aha, itatu. tulia hapo hapo. Yagize Hapo hapo. iki? Abakeneshe. Turabakene sawa. Jewe nakubwiye. Biramenyekana. Umviriza rero, tutaraja kurere, twe tuje tukugana, twamaze kumenya ingeso zawe zose. Ingeso? Madame, mukanya urabimenye, mukanya urabimenye. Wari ubutega ry'inkoko. Tutaraja kure, Yego. jewe Bakame nkeneye impene yanje iheruka kugenda, ndayikeneye. Impene? Direct aha, Jewe? aha. Anje inkoko yanjye. Ntagupfire. Nawe inkoko. Inkoko yanjye ndayikeneye. Umva, aha niho baragira. Ni umenye uti. Aha niho baragira. Reka ndabakubitisha uno mukubuzi. Oya, manza urindire. Ewe, mbwira. Mbwira, mbwira ikintu kimwe. Ngaha niho bororera inkoko. Aha niho bororera. Ni uzi uzishira ahubwo azana. Abana, babwira ikintu kimwe mwebwe. Aba bantu n'abakeneje. Uvuga inkoko gusa, ibegi yarimo, ibegi yiwanje yarimo amahera ni papazi wanje kwanza, ipapazi wanje nizo inene nibe kwanza. Umva aho tekeretse. Ndabona hava asubira mu nzu, je nabibonye. Ugara ntagende. Tegeza, tegeza. Uno munsi rero, uno munsi mushaka ndabagurira inkoko, ndabaye inkoko murye, nabona guha impene urye. Murashushe. Umva ko twashyize ngaho worambariye ati aha no tuje muri karitsiye barakenye. Umujama afise akagaye na- Uno munsi rero bagomba ce ndabatunga, ndabarere, narabavyaye. Urugogo rushaka inkoko hera abana ni Dukeneye ifashanyo. Imitunu nk'impene y'imbizi. Muhore mwese ndababwire, muhore mwese ndababwire. Utubwire iki wewe? Ntimusubire kunkorera Uzi iki ku mugabo wanjye. Sawa chérie, Uraberewe. uraberewe. Uvuze gute wa mugabo wewe? Hano zana icemeza wewe n'umugore wawe haguma yigira ivyo yigira imbere y'aba bantu. Nico cyane. Arimo maramara mwe. Icyemezo ufise nuko jewe nogura inkoko, uyu ndamugurira impene, uyu ndamugurira inkoko. Wumva je rero ni pamu. Mutama. Aha turumva. Mutama, wigira ngo ifuwa ngaha. Umviriza. Raba, Odoso, Odoso, raba, Odoso, raba ngaha. Odoso, umviriza. Odoso, Mwereke. Dodie, Nikeze, Ndayikeneye. tekana rero. Kandi Ubu rero arariha. tugira tumwereke. Kandi araturiha. Nta byo gufyina. Kora umuti. Kora umuti rero. Kandi Murangire. araturiha. Murangire. Murawukora ubakoreba. Uhera kuri uyu mukenyezi wiwe mwereke. Hari icyo ufise wowe cyo kuvuga? Twereke. Itegereza hari indani wa mugore wiwe, uguma wigira akamanza ngaho. Kumbura umusuma. Oya, nuwo dusa. Wavyemeye rero, wabibonye. Oya, ndakiya, oya, urumva. Kurasi ya nyamenye ngo abisa. Ona kigama. Inkoko yacu wadushira. Kumbana jenda kuwe mana. Kumva umugabo wanje yari gisuma nishima ku bantu we mana ndagowe. Nzosubira i Bujumbura n'amaguru.